Adrien de Valois, milliardaire arrogant, riche et sûr de lui, ne reculait jamais devant un défi. Lorsqu'un pari cruel lui était lancé par ses amis pour épouser Fanta Diop, une femme d'origine sénégalaise, propriétaire d'un modeste food truck à Paris, il accepte sans réfléchir, certain que son charme et sa fortune suffiront. Mais il n'avait pas prévu que ce jeu perfide bouleverserait son existence à jamais. C'était une soirée douce à Paris. Les rues de Belleville vibraient d'une énergie multiculturelle, tandis que les lumières des quartiers huppés scintillaient au loin. Que se passe-t-il quand un pari cruel rencontre une âme authentique? Un homme habitué à tout posséder peut-il comprendre la valeur d'un cœur? Si cette histoire vous intrigue, abonnez-vous à notre chaîne pour découvrir nos récits émouvants. Dites-nous d'où vous nous regardez dans les commentaires. Restez jusqu'à la fin, car des rebondissements inattendus vous attendent. Le soleil couchant projetait des reflets dorés sur les carrosseries de lustrées des supercars, transformant le club automobile L'Écurie d'Or en un sanctuaire de luxe et de pouvoir. Situé en périphérie de Paris, ce lieu exclusif était réservé à l'élite, où les milliardaires venaient exhiber leurs jouets mécaniques comme des trophées de guerre. Les murs de verre immaculés offraient une vue imprenable sur les environs, mélangeant l'opulence intérieure à la vie bouillonnante du dehors. Au loin, près du canal Saint-de-Martin, une file d'attente animée se formait autour d'un food truck jaune vif, orné de motifs wax africains éclatants. C'était le Soleil de Dakar, un havre de saveurs sénégalaises qui attirait une foule multiculturelle, des étudiants, des artistes, des travailleurs immigrés, tous unis par l'arôme envoûtant du yassa poulet et du thieboudienne. À l'intérieur du club, 3 hommes se tenaient autour d'une Bugatti Chiron bleu roi, une édition limitée qui valait plus que la fortune de bien des nations. Adrien de Valois, 29 ans, arborait un costume sur mesure qui soulignait sa silhouette athlétique et son air de conquérant. Ses yeux verts, hérités d'une lignée aristocratique, trahissaient une lassitude profonde, masquée par un sourire cynique. À ses côtés, Sébastien, un héritier pétulant aux cheveux blonds, impeccablement coiffé, exhalait une arrogance décomplexée. Luc, plus discret, avec ses lunettes cerclées et son regard fuyant, complétait le trio, toujours en retrait, mais complice par omission. Sébastien caressa la carrosserie de la Bugatti comme s'il s'agissait d'une maîtresse. « Regardez-moi ça, mes amis, une œuvre d'art. Mais vous savez ce qui serait encore plus excitant? Un pari qui met en jeu cette beauté. » Ses yeux pétillaient l'art de malice, tandis qu'il jetait un coup d'œil par la vitre panoramique. Son regard s'arrêta sur le food truck. Là, derrière le comptoir, Fanta Diop s'affairait avec grâce. 28 ans, peau d'ébène luisante sous les lumières du soir, elle portait un tablier coloré sur une robe simple qui mettait en valeur ses courbes généreuses. Son sourire chaleureux illuminait les visages de ses clients, et sa voix, teintée d'un accent sénégalais doux, chantait presque en servant les plats. « Regardez cette femme là-bas », lança Sébastien avec un ricanement. « Elle est fière, hein, avec son camion et ses épices africaines. Mais imaginez, une comme elle, avec sa peau noire, ses origines. Elle n'a pas sa place dans notre monde. Pour des familles comme les de Valois, le mariage est une alliance stratégique, pas une charité. Adrien, je te défie. Fais-la tomber amoureuse, épouse-la légalement dans les 6 mois. Je veux voir les journaux titrés « La nouvelle bru des de Valois ». Si tu réussis, cette Bugatti est à toi. Adrien haussa un sourcil, son ego piqué au vif. Il avait toujours gagné ses paris, des nuits folles aux affaires impitoyables. Fanta, avec sa peau sombre et son assurance tranquille, représentait un défi inédit. « Tu crois que je ne peux pas ?» répliqua-t-il, un sourire carnassier aux lèvres. Luc remua nerveusement, mais garda le silence.
Le pari était scellé. 6 mois pour transformer une inconnue en épouse, pour le prix d'une supercar. Adrien quitta le club d'un pas assuré, traversant la rue vers le canal. L'air embaumait les épices, cumin, gingembre, piment. La file s'était clairsemée et Fanta essuyait son comptoir, ses boucles noires, retenues par un foulard coloré. Elle leva les yeux vers cet homme élégant qui s'approchait, son parfum coûteux contrastant avec les odeurs terreuses de sa cuisine. « Bonsoir, mademoiselle. Je m'appelle Adrien de Valois. J'ai entendu parler de vos plats sénégalais. Servez-moi votre meilleur yassa, s'il vous plaît. » Il sortit un billet de 100 € avec nonchalance, comme si c'était une pièce de monnaie. Fanta le regarda calmement, sans se laisser impressionner. « Bien sûr, monsieur, mais ici, on paye après avoir goûté, et ce n'est pas l'argent qui rend la nourriture meilleure. » Elle prépara l'assiette avec dextérité, ses mains expertes découpant le poulet mariné. Adrien s'assit sur un banc proche, observant la foule. Des rires fusaient, des conversations en français, wolof, arabe. Ce monde était si différent du sien, si vivant, si authentique. Il mordit dans le plat, les saveurs explosant en bouche, acidulé, épicé, réconfortant. Pour la première fois, il se sentit déstabilisé. Fanta n'était pas une proie facile, elle rayonnait d'une force intérieure qui le fascinait déjà. De retour au club, Sébastien l'attendait avec un verre de whisky. « Alors, comment s'est passé ton premier contact avec la reine d'Afrique » Adrien serra les dents. « Elle est intéressante, mais écoute, tes commentaires sur sa peau, son origine, c'est bas, même pour toi. » Sébastien éclata de rire. « Bas, c'est la réalité, mon vieux. Une femme danoire comme elle ne sera jamais acceptée dans les salons parisiens. Elle est faite pour les terrues, pas pour les châteaux. Imagine-la au Bradin de Valois. Un scandale. » Adrien sentit une bouffée de colère monter. Était-ce l'alcool ou quelque chose de plus profond? Pour la première fois, il questionnait les préjugés de son entourage. Pendant ce temps, près du canal, Fanta servait son dernier client. Un homme riche, vêtu d'un manteau de cachemire, murmura à son compagnon « Ces gens danois avec leur cuisine bizarre. C'est sale, non ?» Fanta l'entendit. Son cœur se serra. Elle ravala ses larmes, redressant la tête. Elle avait affronté pire depuis son arrivée en France. Les regards hostiles, les refus d'emploi, les insultes voilées. Mais elle persistait, son food truck symbole de résilience. La nuit tombait sur Paris, les lumières du canal dansant sur l'eau. Adrien, de son côté, fixait la Bugatti. Le pari avait commencé, mais déjà, une fissure apparaissait dans son armure d'arrogance. Fanta, ignorant tout, rangeait ses ustensiles, prête pour un nouveau jour. Le destin les avait liés dans un jeu cruel, où l'amour et la haine se mêlaient, comme les épices dans un plat sénégalais. Les premiers rayons du soleil filtraient à travers les branches des platanes bordant le canal Saint-Martin, illuminant le food truck, le soleil de Dakar, comme un phare dans la brume matinale. L'air était chargé d'arômes envoûtants, le gingembre frais, le piment ardent, le thym séché qui dansait en harmonie dans les casseroles bouillonnantes. Fanta Diop, debout avant l'aube, préparait ses ingrédients avec une précision rituelle, ses mains habiles découpant les légumes en tranches parfaites. Le quartier s'éveillait lentement, un mélange vibrant de cultures, des joggeurs matinaux, des artistes bohèmes et des travailleurs immigrés qui venaient y chercher un peu de réconfort dans ces plats, évoquant les marchés de Dakar. Adrien de Valois, hanté par la saveur persistante du yassa de la veille, avait décidé de changer d'approche. Oublier les costumes sur mesure et les billets ostentatoires. Il opta pour un jean usé et une chemise simple, espérant se fondre dans la foule. Son pari avec Sébastien le rongeait, mais une curiosité inattendue l'attirait vers Fanta. Il arriva tôt, feignant l'intérêt pour la cuisine. « J'aimerais apprendre à préparer un de vos plats, si vous avez le temps. »
dit-il d'une voix plus humble. Fanta le regarda, un sourcil arqué, mais accepta. D'accord, mais vous commencez par laver les ustensiles. Pas de traitement de faveur ici. Les leçons commencèrent dans l'étroit espace du camion, un cocon chaud où les épices emplissaient l'air comme un parfum exotique. Adrien, maladroit au début, apprit à piler l'ail et le gingembre, ses doigts, aristocratiques, s'habituant au labeur manuel. Fanta, patiente, racontait des histoires, son arrivée en France à 18 ans, fuyant la pauvreté pour un rêve parisien, les emplois refusés à cause de son accent, de sa peau ébène, les nuits d'heures solitaires où elle cuisinait pour oublier les regards hostiles. En France, on dit que Paris est la ville de l'amour, mais pour une femme comme moi, c'est souvent la ville du jugement, confia-t-elle un matin, ses yeux sombres brillant d'une résilience farouche. Adrien écoutait, fasciné. Pour la première fois, il voyait au-delà de la surface. Fanta n'était pas une cible, mais une femme forte, dont la peau noire portait les cicatrices invisibles de la discrimination. Il se surprit à rire à ces anecdotes, à savourer les moments où leurs mains se frôlaient en mélangeant les sauces. Mais le monde extérieur ne tardait pas à rappeler sa cruauté. Chaque jour, des clients d'Ablan, venus des quartiers chics comme le Marais ou le 16e arrondissement, passaient fartes par curiosité. Certains goûtaient, d'autres reniflaient avec dédain. « Ça sent trop fort, ces épices africaines », marmonna une femme élégante en tailleur Chanel, repoussant l'assiette. « C'est pour les gens comme vous, pas pour nous. » Fanta encaissait, sourire figé, mais Adrien voyait la douleur dans ses yeux. Un après-midi, alors qu'il aidait à servir, un couple aisé s'approcha. L'homme, costume impeccable, scruta Fanta avec mépris. « Vous êtes d'où exactement? Sénégal? Avec cette peau noire, vous devez venir d'un endroit primitif. Vos plats ont l'air sauvages. » Sa compagne rit, ajoutant « Paris est pour les Français, pas pour les immigrés qui empestent l'Afrique. » Fanta serra les poings, mais répondit calmement « Mes plats portent l'âme de mon pays. Si ça ne vous plaît pas, allez ailleurs. » Adrien bouillonnait intérieurement. Ces insultes n'étaient pas nouvelles pour Fanta. Elle en avait enduré des dizaines, des taxis qui refusaient de la prendre, des employeurs qui l'écartaient brune pour son apparence, des passants qui murmuraient « négresse » dans son dos. Mais ce jour-là, la tension monta. Le couple insista, haussant la voix. « Une tête comme la vôtre n'a pas sa place ici. Retournez en Afrique avec vos odeurs. » La foule autour s'agita, certains clients défendant Fanta, d'autres observant en silence. Soudain, un groupe de jeunes bourgeois, probablement des amis de Sébastien, surgit comme par hasard. Ils riaient bas, bruyamment, commandant des plats pour les jeter ensuite. « Hé, la cuisinière noire, tes trucs sont immangeables. Paris n'est pas pour les sauvages comme toi !» cria l'un d'eux, jetant une assiette par terre. Le bruit du verre brisé résonna comme un coup de tonnerre. Fanta, les larmes aux yeux, explosa. « Sortez d'ici, vous n'avez pas le droit de me traiter ainsi. » La dispute dégénéra en chaos. Cris, bousculades. La police appelait au loin. Adrien intervint enfin, repoussant les agresseurs. « Laissez-la tranquille, vous n'avez aucune idée de qui elle est !» hurla-t-il, son cœur battant la chamade. Les détrouble-fêtes s'enfuirent en riant, mais Fanta se tourna vers lui, les yeux emplis de suspicion. Elle avait remarqué ses rencontres discrètes avec Sébastien, ses appels téléphoniques furtifs. « Pourquoi êtes-vous vraiment ici, Adrien? Est-ce pour m'aider ou pour un jeu avec vos amis riches ?» Sa voix tremblait, mélange de colère et de vulnérabilité. Adrien, pris au piège, balbutia une excuse, mais le doute s'était insinué. Ce soir-là, seul dans son appartement luxueux, il repensait à la chose sereine, la haine raciale brute, la force de Fanta face à l'adversité,
Le pari semblait plus lourd que jamais. Fanta, de son côté, verrouilla son camion, le cœur lourd. Elle avait lutté toute sa vie contre ses préjugés, mais Adrien, avec son monde privilégié, représentait-il une menace ou une lueur d'espoir? Le canal miroitait sous la lune, témoin silencieux de ce tourbillon d'émotions. Les brumes du matin enveloppaient encore le food truck, le soleil de Dakar, transformant l'espace exigu en un cocon intime où les arômes de café sénégalais et de beignets chauds se mêlaient comme un baume pour l'âme. Fanta, les mains farinées, pétrissait la pâte avec une énergie renouvelée, ses pensées vagabondant vers Adrien. La dispute de la veille l'avait ébranlé, mais une étincelle de confiance persistait. Adrien arriva plus tôt que d'habitude, un bouquet de fleurs sauvages à la main, pas des roses ostentatoires, mais des marguerites simples cueillies au bord du canal. « Pour m'excuser d'hier, » murmura-t-il, ses yeux verts emplis d'une sincérité nouvelle. Les leçons de cuisine devinrent des confessions. Assis côte à côte sur un tabouret bancal, ils partageaient des tranches de vie. Fanta ouvrait son cœur, racontant les blessures invisibles, les contrôles de police aléatoires à cause de sa peau ébène, les appartements refusés parce que les Noirs ne paient pas toujours, les moqueries à l'école où on l'appelait la petite africaine. J'ai appris à me tenir droite, Adrien, mais chaque insulte serait comme un couteau qui entaille un peu plus profond. Sa voix, douce mais ferme, résonnait dans le silence matinal. Adrien, pour la première fois, se livra. La solitude dans les palaces vides, les amis superficiels, la pression d'un nom qui pesait comme une couronne d'épines. Je suis riche, mais seul. Toi, tu as une force que l'argent ne peut acheter. Leur lien s'approfondit, passant des aubaines culinaires aux soirées romantiques. Ils se promenaient dans le Marais, quartier bohème où les galeries d'art côtoyaient les boutiques ethniques. Main dans la main, ils ignoraient les regards curieux ou hostiles. Un soir, sur le pont des Arts, sous les lumières scintillantes de la Seine, Adrien embrassa Fanta pour la première fois. Un baiser doux, chargé d'émotions refoulées. « Tu me changes, Fanta, tu me fais voir le monde autrement. » Elle sourit, son cœur battant, mais une ombre planait. Les amis d'Adrien, ce monde élitiste qui la toisait. La rumeur de leur relation atteignit vite Madame de Valois, matriarche impitoyable de la famille. Dans son hôtel particulier du 16e arrondissement, aux murs tapissés de tableaux de maîtres, elle fulminait. Une Africaine, avec sa peau noire et ses origines obscures, c'est une insulte à notre lignée. Elle convoqua Adrien dans le salon, aux meubles Louis XV, son regard glacial le transperçant. « Tu peux t'amuser avec qui tu veux, mais pas avec elle. Notre nom est synonyme de pureté, de tradition française. Une femme comme elle souillerait tout. » Adrien serra les poings, défendant Fanta avec une ferveur inattendue. « Mère, elle est plus noble que bien des gens de notre cercle. Sa couleur de peau n'a rien à voir avec sa valeur. » Mais Madame de Valois ne plia pas, jurant de tout faire pour briser ce lien. Fanta, de son côté, sentait la pression monter. Lors d'une sortie au Marais, un groupe d'amis d'Adrien les croisa par hasard. Leur sourire faux masquait le dédain. « Adrien, tu explores les exotismes maintenant? Attention, sa peau noire pourrait déteindre sur ta réputation. » Rires étouffés, regards en coin. Fanta ravala sa fierté, mais intérieurement, elle bouillonnait. Elle avait affronté le racisme toute sa vie, des employeurs qui l'écartaient pour des candidates plus françaises, des dates annulées à cause de photos révélant sa couleur. Mais cela, lié à Adrien, la blessait doublement. Le point de rupture survint un après-midi pluvieux. Madame de Valois, déterminée, se rendit elle-même au food truck. Vêtue d'un manteau de fourrure et de bijoux étincelants, elle contrastait avec l'humble camion comme un diamant dans la boue. Fanta, servant un client,
la reconnut immédiatement. La ressemblance avec Adrien était frappante. « Vous êtes la mère d'Adrien, n'est-ce pas ?» demanda-t-elle poliment. Madame de Valois la toisa, son nez pincé. « Oui. Et vous êtes cette Fanta. Laissez-moi être clair. Vous n'avez pas votre place auprès de mon fils. Une femme noire, immigrée, cuisinière de rue. Vous êtes une tache sur notre blason. Retournez à vos épices africaines et laissez les de Valois en paix. » Les mots claquèrent comme un fouet. Fanta sentit une rage monter, ses mains tremblant sur le comptoir. « Madame, ma peau est noire, oui, mais mon cœur est pur. J'ai lutté pour tout ce que j'ai, contre des gens comme vous qui jugent sans connaître. Adrien m'aime pour qui je suis, pas pour ma couleur. » La dispute s'enflamma. Madame de Valois haussa la voix, accusant Fanta d'opportunisme, de vouloir grimper socialement via sa jolie exotisme. « Vous n'intégrerez jamais notre monde. Les Noirs comme vous restent en marge. » Des clients s'arrêtèrent, choqués. La pluie martelait le toit du camion comme un tambour de guerre. Fanta, les larmes coulant malgré elle, répliqua avec force. « Votre monde est froid et vide. Le mien est chaud, vivant. Si Adrien choisit l'amour plutôt que vos préjugés, c'est son choix. » Madame de Valois partit en trombe, laissant Fanta effondrée. Adrien, alerté par un appel, accourut sous la pluie, la trouvant recroquevillée dans son camion. « Je suis désolé, Fanta. Ma mère, elle est aveugle. » Il la serra dans ses bras, mais elle recula légèrement. « Et toi, Adrien, es-tu prêt à lutter contre ça? Contre les regards, les insultes ?» Son regard le défiait, mélange de vulnérabilité et de détermination. Ce soir-là, seul sur le pont, Adrien contempla la scène tourmentée. Le Paris initial semblait distant, remplacé par un amour naissant. Fanta, chez elle à Belleville, fixait une photo de sa famille, au Sénégal. Elle avait toujours combattu pour sa dignité. Cette fois, c'était pour son cœur. Paris bruissait autour d'eux, indifférent à leur tourmente. Les lumières de Paris scintillaient comme des étoiles tombées sur la Seine, transformant le pont des Arts en un ruban d'or suspendu dans la nuit. Les cadenas d'amour, accrochés aux grilles par des couples du monde entier, cliquetaient doucement sous la brise automnale. Adrien et Fanta marchaient main dans la main, leurs pas synchronisés comme un battement de cœur partagé. Le quartier du Marais, avec ses ruelles pavées et ses cafés animés, bruissait au loin, mais ici, sur le pont, le temps semblait suspendu. Adrien, nerveux pour la première fois de sa vie, sentait la petite boîte dans sa poche peser comme un secret trop lourd. « Fanta, ces dernières semaines m'ont transformé, » commença-t-il, s'arrêtant au milieu du pont. La lune se reflétait dans les yeux sombres de la jeune femme, illuminant sa peau ébène comme un velours précieux. « Avant toi, ma vie était vide, un enchaînement de soirées futiles et de victoires creuses. Tu m'as appris la vraie saveur des choses, la force de l'authenticité. Grâce à toi, je vois au-delà des apparences. Veux-tu m'épouser ?» Il s'agenouilla, ouvrant la boîte pour révéler une bague simple, un diamant solitaire monté sur un anneau d'or blanc, pas ostentatoire, mais élégant, choisi pour elle. Fanta porta la main à sa bouche, les larmes perlant à ses paupières. Son cœur battait la chamade, un mélange d'euphorie et de doute. Elle pensa à leur monde si différent. Le sien, fait de rugues multiculturelles de Belleville, de saveurs africaines et de luttes quotidiennes. Le sien, de palaces et de privilèges. « Adrien, je t'aime, mais nos différences, ta famille, la société, » balbutia-t-elle. Pourtant, dans son regard, elle lisait une sincérité qui balayait les ombres. « Oui, Adrien, oui, je veux t'épouser. » Il glissa la bague à son doigt et ils s'embrassèrent sous les applaudissements sporadiques des passants. Un moment de pure magie au cœur de la ville lumière. Mais la joie fut éphémère. Le lendemain,
La nouvelle de leur fiançailles se répandit comme une traînée de poudre. Les réseaux sociaux s'enflammèrent. Un de Valois avec une immigrée africaine. Scandale. Les commentaires affluaient, venimeux, focalisés sur la couleur de peau de Fanta. Une femme noire pour un héritier français, elle doit viser l'argent. Sa peau ébène souillera la lignée pure des de Valois. Des blog people publiaient d'or des photos volées, titrant « L'exotisme trop loin », la cuisinière sénégalaise qui ensorcelle un milliardaire. À Belleville, Fanta lisait ses horreurs sur son téléphone, le cœur serré. Elle avait toujours affronté le racisme, mais là, c'était personnel, une attaque contre son amour. Adrien, dans son bureau surplombant la tour Eiffel, rageait devant son ordinateur. Sébastien l'appela, sa voix mielleuse masquant la jalousie. « Félicitations, mon vieux, mais souviens-toi du pari. 6 mois de mariage, et la Bugatti est à toi. Ne te laisse pas emporter par les sentiments. » Adrien raccrocha, furieux. Le pari, ce jeu stupide, le hantait maintenant comme un fantôme. Il voulait oublier, se concentrer sur Fanta, mais la pression montait. Les invitations à des événements mondains affluaient, des tests pour leur couple naissant. Le climax arriva lors d'une soirée de charité au Louvre, un gala somptueux où l'élite parisienne se pavanait en robes de couture et smokings impeccables. Fanta, vêtue d'une robe wax élégante qu'elle avait confectionnée elle-même, entra au bras d'Adrien, tête haute. Les regards se tournèrent, murmurés comme des serpents. C'est elle, la noire qui va épouser de Valois, incroyable. Un groupe de nobles, verre de champagne à la main, s'approcha avec un sourire faux. Une femme aux cheveux platines, collier de perles au cou, lança. « Chère Fanta, bienvenue dans notre monde. Mais dites-moi, avec votre peau si exotique, comment comptez-vous vous intégrer? Les de Valois sont français depuis des siècles. Une africaine comme vous risque de tout ternir. » Les mots frappèrent comme des dagues. Fanta sentit une vague de nausée, mais elle redressa les épaules. « Madame, l'intégration n'est pas une question de couleur, mais de cœur. J'apporte à Adrien ce que votre monde a perdu, de la vie, de la chaleur. » Les rires fusèrent, cruels. Un homme bedonnant, cigare à la bouche, renchérit. « Allons, ma chère, une épouse noire pour un de Valois, c'est comme mettre du piment dans du caviar. Ça ne passe pas. Retournez à vos rues de Belleville. Vous n'êtes pas des nôtres. » La salle bruissait, des flashs de téléphone capturant la scène. Adrien explosa. « Assez! Fanta était la femme la plus noble que je connaisse. Vos préjugés sont pathétiques. Si vous ne pouvez l'accepter, c'est vous qui n'avez pas votre place ici. » Il prit Fanta par la main, fendant la foule sous les regards choqués. Dehors, sous la pluie battante, Fanta éclata en sanglots. « Adrien, ils ont raison. Ma peau, mes origines, je te fais du mal. » Il la serra contre lui, la pluie ruisselant sur leur visage. « Non, Fanta. C'est eux qui ont tort. Je t'aime pour qui tu es. Je renonce à tout ça pour toi. » À cet instant, Adrien prit sa décision. Le pari était mort. Seul comptait leur amour. Pourtant, le doute rongeait Fanta. À Belleville, chez elle, entourée de photos de Dakar, elle se questionnait. Pouvait-elle survivre à cette haine? Adrien, de son côté, fixait la scène tumultueuse depuis son balcon. Il avait choisi. Fanta valait plus que n'importe quel pari, plus que l'approbation sociale. Paris, indifférente, continuait sa danse nocturne. Le soleil d'automne filtrait à travers les feuilles jaunissantes des platanes bordant le canal Saint-Martin, projetant des ombres dansantes sur le food truck, le soleil de Dakar. L'air était chargé d'une douceur trompeuse, mêlée aux arômes de persistants de poulet mariné et d'épices torréfiées. Fanta, affairée derrière son comptoir, servait les clients avec son sourire habituel, mais une joie nouvelle illuminait son regard. La bague à son doigt scintillait comme une promesse d'avenir.
Le mariage approchait, et Paris semblait conspirer en sa faveur, avec ses rues animées et ses passants qui, pour une fois, la regardaient avec curiosité bienveillante plutôt qu'avec dédain. Pourtant, l'ombre planait. Sébastien, rongé par une jalousie acide, ne pouvait supporter l'idée qu'Adrien, son complice de toujours, s'éloigne pour une femme qu'il considérait comme inférieure. Dans son appartement haussmannien du Marais, il fixait son téléphone, revoyant la vidéo du pari initial, leurs rires arrogants, la Bugatti en enjeu. « Il ne gagnera pas comme ça », murmura-t-il, un sourire mauvais aux lèvres. Il décida d'agir, choisissant le moment parfait, l'avant-veille du mariage, quand Fanta serait vulnérable, submergée par les préparatifs. Il arriva au canal en fin d'après-midi, vêtu d'un costume impeccable qui contrastait avec l'humble camion. La foule s'était clairsemée. Fanta essuyait ses ustensiles, fredonnant une mélodie sénégalaise. Sébastien s'approcha, son ombre s'allongeant comme une menace. « Bonjour, Fanta. Ou devrais-je dire, future Madame de Valois. » Sa voix suintait le sarcasme. Fanta leva les yeux, surprise. Elle l'avait vu une fois, en compagnie d'Adrien, et son instinct lui criait la prudence. « Sébastien, c'est ça? Adrien n'est pas là. Que voulez-vous » Il s'appuya au comptoir, sortant son téléphone. « Juste vous ouvrir les yeux. Vous pensez vraiment qu'un homme comme Adrien vous épouse par amour? Laissez-moi vous montrer la vérité. » Il lança la vidéo. Leur voix résonnait claire et cruelle. « Je te défie, épouse cette femme noire du food truck dans les 6 mois, et la Bugatti est à toi. » Fanta sentit le monde chanceler. Sébastien poursuivit, son ton glacial. « Vous n'êtes qu'un pari, Fanta, une marchandise exotique, une femme danoire à conquérir pour une voiture. Adrien vous gardera 6 mois, le temps que la presse oublie, puis il divorcera. Vous valez une Bugatti à nos yeux, rien de plus. Réveillez-vous, cuisinière, une noire comme vous n'a pas sa place dans notre monde. » Les mots la transpercèrent comme des lames. Sa peau, qu'elle portait avec fierté, devenait une insulte dans sa bouche. Fanta recula, les mains tremblantes. « C'est un mensonge, Adrien m'aime. » Mais Sébastien ricana. « Demandez-lui, voyez sa réaction. Vous êtes un trophée racial, un caprice pour assouvir son ego. » Il partit, laissant la vidéo tourner en boucle sur l'écran. Fanta s'effondra sur un tabouret, les larmes coulant silencieusement. Toute sa vie de lutte, les insultes racistes, les portes fermées, les cœurs brisés, culminaient en cet instant. Était-ce donc ça? Un jeu pour les berriches, où sa couleur la réduisait à un objet? Le soir même, elle annula les fleuristes, les traiteurs, tout. Son appartement à Belleville devint une forteresse de douleur, entourée de robes wax inachevées et de listes froissées. Adrien, alerté par un message laconique, « Viens, maintenant », accourut, le cœur serré d'appréhension. Il la trouva assise sur le sol, la bague retirée, le téléphone à côté d'elle affichant la vidéo fatale. « Fanta, qu'est-ce qui se passe ?» demanda-t-il s'agenouillant. Elle leva les yeux, emplie d'une fureur blessée. « Dis-moi la vérité, Adrien. Étais-je un pari? Une femme danoire à conquérir pour une voiture? Sébastien m'a tout montré. » Adrien pâlit, le sol se dérobant sous lui. Au début, oui. C'était stupide, un défi idiot. Mais Fanta, je t'aime maintenant. Tout a changé. Elle se leva d'un bond, la voix brisée. Changé? Comment puis-je te croire? Tu m'as approché comme une proie, en sachant que ma peau, mes origines, étaient liées des obstacles à moquer. J'ai lutté toute ma vie contre le racisme, les emplois refusés parce que je suis noir, les amours avortés pour la même raison, et toi, tu en as fait un jeu. La dispute éclata, un ouragan de mots et de larmes. Fanta arpenta la pièce, revivant ses blessures. À Dakar, j'étais fier. Ici, en France, on me traite comme une intruse. Et toi, Adrien, tu as amplifié ça.
Tu m'as fait croire à l'amour, alors que j'étais un trophée pour tes amis racistes. » Adrien tenta de la prendre dans ses bras, suppliant « Je t'en prie, écoute-moi, le pari est donc mort depuis longtemps. Je t'épouserai 1000 fois, sans enjeu. » Mais elle le repoussa, arrachant la bague de sa poche pour la lui jeter au visage. « Non, un amour vrai ne naît pas d'un mensonge. Tu as piétiné ma dignité, transformé mes rêves en farce. Sors d'ici. » Adrien sortit, anéanti, la pluie nocturne masquant ses larmes. Fanta s'effondra, seule avec ses souvenirs, les leçons de cuisine, les baisers volés, tout souillé maintenant. Paris, dehors, continuait son indifférence, mais pour elle, c'était la fin d'un monde. Elle devait reconstruire, plus forte, mais le chemin semblait insurmontable. Les ombres s'allongeaient dans l'hôtel particulier des Devalois, au cœur du 16e arrondissement, où le luxe semblait soudain oppressant. Les hautes fenêtres, à vitraux, filtraient une lumière grise, projetant des motifs funèbres sur les tapis persans et les meubles antiques. Adrien, reclus dans sa chambre, aux murs tapissés de soie, errait comme un fantôme. Ses yeux verts, autrefois pétillants, étaient maintenant cernés de noir, son visage amaigri par des nuits sans sommeil. Le pari, cette folie, l'avait brisé. Il passait des heures à fixer le plafond, revivant la scène. La bague jetée, les larmes de Fanta, ces accusations qui résonnaient comme des verdicts implacables. La crise le submergea. Il annula réunion et contrat, laissant son empire vaciller. Dans un acte de pénitence, il vendit ses biens les plus chers. La collection de voitures de sport, y compris une Ferrari vintage héritée de son père, disparut aux enchères. L'argent, reversé à des associations contre le racisme, n'apaisait pas sa culpabilité. Il coupa les ponts avec Sébastien, bloquant ses appels rageurs, et ignora les messages de sa mère, qui oscillait entre fureur et inquiétude. « Tu te détruis pour cette femme ?» avait-elle écrit. Adrien, seul avec ses regrets, murmurait « Oui, et je le mérite. » À Belleville, l'appartement de Fanta était un refuge chaotique, empli d'épices oubliées et de tissus wax froissés. Elle tentait de reprendre le fil de sa vie, servant au food truck avec un sourire forcé, mais son cœur saignait. Les nuits étaient tentées par des souvenirs, les rires partagés, les baisers volés, tout souillé par la trahison. Elle luttait intérieurement, oscillant entre rage et amour résiduel. « Il m'a aimé vraiment ? Ou était-ce un rôle ?» se demandait-elle, fixant la scène depuis sa fenêtre. Le racisme ambiant aggravait sa douleur. Des clients murmuraient « la noire qui a failli épouser un riche », pathétique, ravivant ses plaies. Luc, l'ami discret, décida d'intervenir. Un soir pluvieux, il se rendit à Belleville, frappant à la porte de Fanta. Assis dans son salon modeste, entouré de photos de Dakar, il raconta tout, le changement d'Adrien, sa rébellion contre sa mère, sa souffrance actuelle. Il s'est brisé, Fanta. Il vend tout, se punit. Le pari était une erreur, mais son amour pour toi, c'était réel. Il a appris à voir au-delà des préjugés, grâce à toi. Fanta écouta, les larmes aux yeux, son cœur déchiré. Et moi, j'ai été humilié, traité comme une noire, indigne. Comment pardonner ? Luc partit, laissant semer la graine du doute ou de l'espoir. La tension montait. Fanta reprenait le travail, mais la haine raciale s'intensifiait. Des commentaires en ligne la harcelaient. « Une Africaine noire qui vise trop haut, retourne chez toi. » Un après-midi, alors qu'elle servait près du canal, un groupe d'extrémistes surgit. Vêtus de noir, masque sur le visage, ils étaient 5, armés de préjugés et de violence. « Hé, la noire, tu croyais épouser un milliardaire français ? Une femme comme toi ne mérite pas l'amour d'un blanc !» hurla le leader, brandissant une barre de fer. La foule s'écarta, terrifiée. Fanta, figée derrière son comptoir, sentit la peur l'envahir
mais sa résilience prit le dessus. « Laissez-moi tranquille, je n'ai rien fait !» Les assaillants avancèrent en renversant des casseroles. « Tu pollues Paris avec ta peau ébène et tes odeurs africaines. Pas de place pour les immigrés qui séduisent nos riches. » Un jet de peinture rouge macula le camion. « Noir dehors !» La violence éclata. Un coup de barre fracassa une vitre, des poings volèrent. Fanta se défendit, attrapant un couteau de cuisine, mais un agresseur la saisit par le bras, la plaquant au sol. « Tu n'es qu'une pute noire qui a cru au conte de fées. » Les cris alertèrent sur les passants. Des appels à la police fusèrent. Adrien, qui rôdait non loin, hanté par le besoin de la voir, entendit le tumulte. Il courut, le cœur en feu, se jetant dans la mêlée. « Lâchez-la !» rugit-il, repoussant un attaquant d'un coup d'épaule. Ses poings, habitués aux salles de sport, frappèrent avec fureur. Un extrémiste le reconnut. « Le traître de Valois, tu préfères une noire à ton sang ?» La bagarre dégénéra. Coups, sang, chaos. Adrien protégea Fanta, encaissant un coup au visage, mais elle se releva, le poussant violemment. « Ne touche pas, c'est à cause de toi que ça arrive. Ton mensonge, tes amis racistes, tout ça m'a exposé. » Les sirènes hurlèrent, les assaillants fuirent dans la panique. Fanta, blessée au bras, saignait, mais son regard sur Adrien était un mélange de gratitude et de fureur. « Pourquoi es-tu là? Pour te racheter. Je ne suis pas un prince à reconquérir. » Adrien, essoufflé, le visage tuméfié, répondit « Parce que je t'aime, et je paierai pour mes erreurs. » Mais elle le repoussa encore. « Laisse-moi, j'ai besoin de temps, de guérir mes blessures, celles de la peau et du cœur. » Les policiers arrivèrent, emmenant les blessés. Fanta, seule avec sa douleur, rentra chez elle, déterminée à reprendre le contrôle. Adrien, effondré sur le trottoir, réalisait l'ampleur du mal. Paris, impitoyable, continuait son flux, mais pour eux, c'était un tournant décisif. Le soleil couchant embrasait le canal Saint-Martin d'une lueur orangée, transformant le quartier animé en un tableau vivant de couleurs et de joie. Les rues de Belleville vibraient donc d'une énergie multiculturelle. Des lanternes suspendues oscillaient au vent, des tissus wax africains drapaient d'anaumes les façades et des bouquets de fleurs sauvages ornaient chaque coin. Au cœur de cette effervescence, près du food truck Le Soleil de Dakar, fraîchement repeint, une scène improvisée avait été dressée pour le mariage. Pas de cathédrale gothique ni de château opulent. Ici, c'était le monde de Fanta, simple, chaleureux, authentique. Des tables croulaient sous les plats, sénégalais, yassa, mafé, thiéboudienne, préparés par des amis et voisins, tandis que des musiciens jouaient donc des rythmes wolofs mêlés à des airs français. Fanta avait décidé de revenir, non par faiblesse, mais par force. Après l'attaque, soignée dans son corps et son âme, elle avait réfléchi des nuits entières. L'amour pour Adrien, purifié par la douleur, l'avait emporté. Elle arriva au bras de sa tante venue de Dakar, vêtue d'une robe wax flamboyante, qui mettait en valeur sa peau ébène et ses courbes généreuses. La bague, remise à son doigt par ses propres mains, symbolisait sa victoire. Elle choisissait ce mariage, à sa façon. Les invités étaient un melting pot, amis immigrés, artistes de Belleville, quelques employés loyaux d'Adrien, et même Madame de Valois, assise au premier rang avec une expression mêlant réticence et résignation. Elle avait cédé, vaincue par la détermination de son fils. Adrien, élégant dans un costume simple, teinté de motifs africains, attendait sous une arche fleurie. Son visage, marqué par les ecchymoses dressantes, rayonnait d'une humilité nouvelle. Il avait vendu le reste de ses biens superflus, reversant les fonds à des causes contre la discrimination. Devant l'Assemblée, il prit la parole, sa voix tremblante mais ferme. « Aujourd'hui,
je me tiens devant vous non comme un de Valois arrogant, mais comme un homme repentant. J'ai commencé par un mensonge cruel, un pari qui a piétiné la dignité de Fanta. J'ai vu mes erreurs, mes préjugés, et je promets de passer ma vie à les réparer. Fanta, tu es ma lumière, ma force. Les applaudissements fusèrent, timides d'abord, puis enthousiastes, des invités multiculturels célébrant cette rédemption. Fanta, approchant de l'autel improvisé, répondit par son regard, fière, indomptable. Elle avait surmonté les insultes, les attaques, les doutes. Son chemin, de Dakar à Paris, de la rue à cet amour, était une odyssée de résilience contre le racisme. Adrien, j'ai vu ton pire et choisi ton meilleur. Ensemble, nous fusionnons nos mondes. La cérémonie, officiée par un ami imam et un prêtre, symbolisait l'harmonie. Vœux en français et wolof, échange de colliers traditionnels. Mais le destin réservait un dernier tourment. Alors que les invités se levaient pas pour applaudir les mariés, une silhouette familière émergea de la foule. Sébastien, le visage tordu par l'amertume, s'avança d'un pas chancelant. Ignoré depuis des semaines, il avait ruminé sa défaite, le pari perdu, l'ami égaré, son monde élitiste fissuré. « Arrêtez cette farce !» hurla-t-il, sa voix tranchant l'air comme un couteau. Tous se figèrent. « Fanta, une noire comme toi n'a pas sa place ici. Tu n'es qu'une immigrée, une femme danoire, indigne d'un de Valois. Adrien, tu trahis ton sang pour cette sauvage. Notre monde est pur, français. Elle le souille avec sa peau ébène et ses origines misérables. » Le choc parcourut l'assemblée comme une onde électrique. Des murmures horrifiés s'élevèrent. Madame de Valois blêmit, tandis que les amis de Fanta serrèrent sur les poings. Sébastien, ivre de rage, continua. C'était un pari, une Bugatti contre cette noire. Et maintenant, tu l'épouses, tu nous ridiculises tous. Il s'approcha menaçant, pointant Fanta du doigt. Retourne en Afrique avec tes épices et ta pauvreté. Tu ne seras jamais des nôtres. La tension explosa. Adrien bondit, protégeant Fanta. Tais-toi, Sébastien. Tu aidais le poison, pas elle. Tes préjugés t'ont isolé. Pars avant que je ne te chasse moi-même. Mais Fanta, repoussant doucement Adrien, s'avança, tête haute. Sa voix, forte et claire, résonna. Sébastien, tes insultes ne me touchent non plus. Ma peau noire est si ma couronne, mes origines ma force. J'ai lutté contre des gens comme toi toute ma vie. Refus, violence, mépris. Aujourd'hui, je triomphe, pas par pitié, mais par amour vrai. Tu es seul avec ta haine. Moi, j'ai un monde entier. Les invités applaudirent, certains se levant pour la défendre. « Honte à toi !» crièrent-ils. Sébastien, acculé, recula, le visage livide. La police, alertée par des voisins, arriva discrètement, l'escortant dehors sous les huées. L'incident, au lieu de briser la fête, la renforça. Fanta et Adrien échangèrent sur leurs vœux avec une intensité renouvelée, scellant leur union d'un baiser passionné. La musique reprit, rythmée par des tambours africains et des accordéons français. Les danses fusionnèrent cultures et cœurs. Fanta, dans les bras d'Adrien, murmura « Nous avons gagné ». Elle avait transformé sa douleur en victoire, de victime du racisme à reine de son destin. Paris, témoin de leur triomphe, s'illuminait de feux d'artifice improvisés. La Bugatti restait oubliée. L'amour, lui, brillait éternel. Ce récit d'amour, de rédemption et de lutte contre les préjugés vous a-t-il touché? Que pensez-vous du parcours de Fanta et Adrien, de leur combat pour surmonter la trahison et le racisme? Partagez vos réflexions dans les commentaires. Nous avons hâte de vous lire. Merci infiniment d'avoir suivi cette histoire vibrante jusqu'au bout. Vos likes, vos partages et votre soutien nous encouragent à raconter encore plus d'histoires émouvantes. Abonnez-vous à notre chaîne pour ne rien manquer de nos prochaines vidéos.
pleine de passion et d'émotion. À très bientôt pour une nouvelle aventure.